Telespetadores, relasiona ho komemorasaun Loron Nasionál Feto, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu GMN, Diretór Jerál husi Sekretaria Estadu ba Igualdade, Señór Armando da Costa. Kalan di'ak, señór. Kalan di'ak, i kalan di'ak ba maluk sira hotu. Benvindu mai iha estúdiu GMN. Obrigadu. Oinsá, ita di'ak ka lae? Di'ak, iha okaziaun ne'e, iha naran Sekretaria Estadu ba Igualdade nian, hakarak hato'o parabéns ba feto Timor-Leste hotu, ba Loron Nasionál Feto ba loron ohin, nune'e mós ba ita hanesan feto Timor-Leste ida iha área média ninian. Obrigada. Señór Armando, ita ko'alia kona-ba igualdade jéneru iha Timor-Leste. Husi Sekretaria Estadu ba Igualdade, bele halo balansu uitoan kona-ba tema ida-ne'e? Di'ak, ohin ita selebra ba dala 49, ho ninian tema maka Feto Timor-Leste selebra ó-nia direitu, igualdade ho, iha tema ne'e ita ko'alia espesífiku oinsá kona-ba loron ida-ne'e hanesan loron espesiál ida ba feto Timor-Leste hotu, i loron ida ne'ebé hanesan atu bele selebra. Iha ne'e selebra saida, katak selebra sira-ninian liberdade. Selebra sira-nian direitu sira hanesan sidadaun iha Estadu Direitu Timor-Leste ninian, ne'ebé bele hola parte iha setór hotu iha prosesu dezenvolvimentu nian ho iguál. Katak asesu ida ne'ebé hanesan, partisipasaun ida ne'ebé hanesan iha setór hotu. I husi kedas ukun, iha wainhira ukun-an mai, ita haree katak feto Timor-Leste kontinua luta sira ne'ebé inan-feton sira hatudu ona husi kedas 75 mai to'o agora, i ita haree katak esforsu lubuk ida i sira partisipa iha setór hotu-hotu. Di'ak. Señór Armando, ita mós bele fahe hela, saida mak Timor-Leste halo ona hodi bele empodera feto sira iha área rurál? Di'ak, oinsá ho feto sira iha área rurál, iha Estadu Timor-Leste ninian liuhusi Sekretaria Estadu ba Igualdade, ita adota deklarasaun ida hanaran Deklarasaun Maubisse iha tinan 2015. Deklarasaun ida-ne'e ne'e espesífiku atu suporta de'it feto sira iha área rurál, iha setór hotu, hanesan iha edukasaun, saúde, agrikultura, ekonomia, no sira seluk tan. Entaun, iha prosesu ne'e ita envolve ministériu xave 17, agora ba dala, deklarasaun ba dala tolu. Ne'ebé ida-idak identifika área target espesífiku para bele hasa'e partisipasaun feto liuliu iha área rurál, iha tuir ida-idak nia setór no ida-ne'e sai komitmentu ba kada liña ministériu sira atu investe ba hodi bele kontribui ba iha suporta liuliu dezenvolvimentu feto iha área rurál ninian. Di'ak, Señór Armando, durante tinan rua ona, tinan rua resin ona, feto hira maka husi parte Sekretaria Estadu ba Igualdade empodera ona, no mós ajuda sira hodi asesu ba empregu? Kona-ba asuntu ida-ne'e, ita iha programa sira ne'ebé bele suporta. Ezemplu, kona-ba partisipasaun feto iha área empregu nian ka kampu traballu ninian, ita iha kooperasaun ida ho Komisaun Funsaun Públika, kuandu iha setór públiku ninian, funsionáriu públiku ninian, oinsá iha rekrutamentu sira bele konsidera partisipasaun númeru feto. Ita iha konkordánsia ida-ne'ebá, karik iha teste rekrutamentu maka feto ida ho mane ida valór hanesan, sinaru 70 hotu ka hanesan loos, entaun preferénsia ne'e sei pasa liu ba iha kandidatu feto. Agora, iha área sira ne'ebé hanesan kampu traballu ne'ebé traballadór sira ne'ebé servisu SEFOPE, ba servisu iha nasaun viziñu sira, hanesan Austrália ka Koreia, ita iha kooperasaun ida atu bele fó atensaun mós ba iha kandidatu sira ne'ebé feto, fó mós kuota ba partisipasaun feto iha prosesu selesaun no prosesu rekrutamentu. Ida-ne'e hanesan opsaun ida. Agora daudaun mós ita ho SEFOPE halo hela, tinan hira ona halo hela lei traballadór doméstika, traballadora doméstika ninian, servisu uma laran ninian, i agora daudaun katak iha servisu uma laran nian ne'e, feto barak maka servisu iha área ida-ne'e, no ema sei konsidera hela hanesan servisu informál, ne'ebé barak la iha kontratu, saláriu mós dala ruma menus husi saláriu mínimu, ho tratamentu sira seluk ne'ebé dala ruma mós ladún iguál. Entaun, iha ne'e Estadu iha obrigasaun, iha papél atu asegura katak maluk sira ne'ebé fó servisu, feto no mane ne'ebé fó servisu uma laran ninian, bele mós hetan tratamentu ida ne'ebé dignu, nune'e mós hetan direitu, sira-nia direitu ho nakonu iha servisu ida-ne'e. Entaun prosesu ida-ne'e la'o hela ho instituisaun relevante. Ya. Relasiona ho lei ne'ebé mak ohin ita temi, ida-ne'e hatuur iha ida ne'ebé? Ita iha hela draft lei kona-ba traballadora doméstika ninian. Ita hatene katak iha servisu doméstika ka servisu uma laran nian ne'e, iha ne'ebá iha abin sira ka inan sira balu ne'ebé mai halo servisu kuidadu labarik. Servisu ajuda, servisu uma laran ninian. Tuir loos ne'ebé servisu ne'ebé inan-aman mak halo, maibé karik inan-aman okupadu ka halo fali, sira bá halo servisu ne'ebé públiku ninian, entaun mós presiza ajuda ruma. Maibé mós servisu ne'e la, iha mós servisu balu ne'ebé halo husi ita-nia maluk mane sira, hanesan karik motorista ba iha família balu ka servisu jardineiru ba iha família balu. Entaun iha lei ne'e ita konsidera hotu, oinsá para bele trata sira wainhira halo servisu doméstika mós iha ninian obrigasaun ho direitu sira ne'ebé presiza konsidera. Di'ak. Señór Armando, ita haree fila fali kontestu Timor-Leste nian, dala barak organizasaun feto sira, no mós Sekretaria Estadu ba Igualdade, ko'alia barak ona kona-ba violénsia hasoru feto. Maibé iha parte ida, nunka konsiensializa feto sira atu evita labele akontese violénsia. Ya, ita programa boot ida husi Estadu Timor-Leste maka kontra violénsia hasoru feto no labarik feto. Ba tempu naruk, ba tinan naruk, i nune'e mós ita iha programa ida ita naran Planu Asaun Nasionál Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru. Ida-ne'e espesifikamente ita oinsá para halo kampaña ida, halo programa ida ne'ebé integradu, bele responde ba iha violénsia bazeia ba jéneru. Nia iha pilár tolu, pilár ida mak ita ko'alia kona-ba prevensaun. Pilár segundu mak ita ko'alia kona-ba servisu sosiais nian. Se karik akontese violénsia, sé mak tenke fornese servisu sira. Nune'e mós pilár terseiru mak ita ko'alia kona-ba apoiu ba iha justisa. Servisu sira-ne'e hotu atu bele fó, atu asegura katak primeiru hodi halo prevensaun. Segundu, se karik iha ita-nia feto maluk sira ne'ebé sai vítima, iha mekanizmu ne'ebé prontu hela atu bele tulun sira hodi solusiona sira-nian problema ne'ebé sira hasoru. I loos duni katak husi tempu ba tempu, feto barak mak sai vítima ba iha violénsia bazeia ba jéneru, ou nune'e mós ho violénsia doméstika. Entaun, ida-ne'e sai servisu ida ne'ebé ita nafatin kontinua halo, hodi bele mudansa ema nia hanoin, mudansa ema nia atitude, atu labele halo violénsia. Iha ne'e la'ós kestaun atu muda atitude feto sira-nian, lae. Tanba iha kontestu ida-ne'e feto sira mak sai barak liu sai vítima. Entaun, oinsá ita bele muda hanoin, atitude husi ema sira ne'ebé halo violénsia. I ita-nia dadus hatudu katak barak liu autór sira ka suspeitu sira ne'ebé halo violénsia hasoru feto ne'e mane sira. Katak akontese iha uma laran, ka iha doméstika ninian, akontese iha relasaun públiku ne'ebé akontese. Entaun, atu hamenus violénsia ida-ne'e, ita esforsu para tenke muda atitude husi ema sira ne'ebé toman ka halo violénsia hasoru feto ho labarik feto, wainhira hasoru problema ida. Bainhira hasoru diferente hanoin ruma ka, diskute asuntu ruma, dala barak mós karik liman kmaan liu atu uza violénsia hodi rezolve problema, maibé ita mai ho hanoin ida katak kualkér problema ne'ebé ita hasoru, la'ós violénsia, la'ós sai solusaun, la'ós sai dalan. Ita bele iha dalan seluk ne'ebé di'ak liu, ne'ebé dignu liu ba feto, mós ba mane sira. Tanba ema hatete katak mane loos, la'ós mane ne'ebé baku feto. Señór Armando, iha momentu ne'e ita mós bele husik hela mensajen ba ouvintes no telespetadores sira, liuliu ba feto sira ne'ebé maka ohin selebra loron nasionál. Di'ak, ba feto Timor-Leste hotu, nune'e mós ba sidadaun Timor-Leste hotu, ohin ita selebra loron nasionál feto, i enkoraja atu ita hotu kontribui ba iha loron espesiál ida-ne'e, la hotu ho selebrasaun de'it, maibé ho asaun konkretu sira ne'ebé kontribui ba iha dezenvolvimentu ida ne'ebé iguál, dezenvolvimentu ida ne'ebé hanesan ba feto, ba mane, no ba ema hotu iha Timor-Leste. No ikusliu konvida ita hotu atu bele partisipa ka akompaña selebrasaun ne'e rasik sei realiza iha nivel nasionál, sei realiza iha dia 8 Novembru, iha Ataúro. Obrigadu. Señór Armando, ami agradese tebes ba ita-nia disponibilidade hodi marka prezensa iha estúdiu, nune'e bele fahe hela informasaun jerál kona-ba selebrasaun loron 3 fulan Novembru, ne'ebé mak idéntiku liu hanesan selebrasaun loron feto nian. Ami agradese tebes. Obrigadu. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka entrevista badak hamutuk ho Señór Armando da Costa, hanesan Diretór Jerál Sekretaria Estadu ba Igualdade. Iha entrevista ida-ne'e, hanesan ohin ita-boot sira akompaña, ita ko'alia kona-ba selebrasaun loron feto nian ne'ebé monu iha loron 3 fulan Novembru, ohin ita selebra hanesan loron nasionál iha Timor-Leste.